Историялаах Элгээбит нэһилиэгэр бүгүн ураты күн буолла. Ыам ыйын 29 күнүгэр бүгүн биир дойдулаахпыт комсомол кэккэтиттэн иитиллэн тахсыбыт саха маҥнайгы советскай суруйааччылартан биирдэстэрэ Сунтаар улууһун чаҕылхай ыччата Николай Михайлович Андреев Николай Түгүннүүрэп төрөөбүтэ 115 сылыгар кэриэстэбил күнэ буолла. Олохтоох радионан тыл кэриэһэ тыыннаах, өй-санаа тыгыыта үйэлээх буолуохтун диэн Николай Түгүннүүрэп олоҕун, айымньыларын билсиһиннэрдибит. Махталлаах биир дойдулаахтара, суруйааччы көмүс уҥуоҕар памятнигар тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Манна кыттыыны ыллылар олохтоох дьаһалта баһылыга Гаврил Леонидович Яковлев, баһылыгы солбуйааччы Олег Августинович Попов, нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо, культура ветерана Анастасия Павловна Михайлова, культура үлэһиттэрэ ыччат дьон. Анастасия Павловна суруйааччы олоҕуттан ахтыыны оҥордо. Баһылык Гаврил Леонидович суруйааччы аатын үйэтитэргэ үгүс үлэ ыытылларын былааннанарын эттэ. Ол курдук көмүс серияҕа суруйааччы кинигэтэ бэчээттэниэхтээх. Күһүн суруйааччы айымньыларынан кини олоҕун сырдатар саҥа спектакль көрөөччүгэ тахсыахтаах. Төрөөбүт сиригэр Арыҥах Арыылаахха бэлиэ туруоруллуохтаах. Бэйэтин кэмин чаҕылхай ыччата, олорбут олоҕо, суруйбут айымньылара умнуллуохтара суоҕа. Суруйааччы Николай Түгүннүүрэп аата өрүү ааттана туруоҕа.